Apni khan sob ke bi ekta update ase. Bishi mon dukh laga aji sam laga. Etu Jornapani te ase, Dimapur to Kohima road te dumper ekta achanak te etu wiring short hoi kena yate aag lagi ase. Driver khan aru helper khan eku jokhom eku hua nai koina etu bi apni khan ke update ase. Wiring toh hoise koile achanak te kinika para ki hoise etu moi khan bi buji bo napari kena ase. Toh etu laga toh piche te apni khan ke update di dibo. Aru etia petrol pump laga tate manu khan ahi kena tai khan para etu jui toh mutai dise koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Achanak te etu hua laga ase. Etu thik Jornapani petrol pump tate ase koina etu bi janai di ase. Aru bi aji date 18 ase, month 8 ase, August, aru 2025 te aji rati laga etu update apni khan sob ke bi etu janai di ase. Gari laga jinis ase, ketia ki hobo najani jai. Jornapani BOC usor te sabi to dumper ekta jui lagi kena pura etia khara gari te jui lagi jaise, ba.